olmayacağı bir teklifte bulunmaz Fehmi. Her ne teklif edecekse bundan mutlaka kazancı olmalı. Asıl soru şu. Bu işten bizim kazancımız ne olacak? Sultanın casusu da orada olacaktır. Ben gerekli tedbirleri alacağım. Sevgili dostum Filip. Sen olmasan işimiz gerçekten çok zor. Hizmetlerin için sana minnettar olduğumu bilmeni isterim. Öyle değil mi Maria? İşte hanın en çalışkanı geldi. İşler nasıl Cazgır? İşler olmasını istediğiniz gibidir. Yanlış giden bir iş varsa da deyin düzeltelim. İşte aradığım sadakat ve zeka. Sevgili kardeşim Cazgır. Bugün dinlen. Keyfine bak. Dilediğin kadar şarap içebilirsin. Bunu hak ettin. Çalışırken içmem Simon. Vakti gelmeden de işimi bırakmam. Akıl kalıba sığmayacak kadar büyüktür. Sevgili kardeşim. Görünüş aldatır. İnsanları iyice tanımadan güvenmemek lazım. Oo, kimler teşrif etti aramıza? Seni karnını açtır şimdi. Turgut Bey yiyecek bir şeyler hazırlasınlar. Turgut Alp, artık bizden birisin. Tahsilat nasıl gitti? Umarım zorlanmamışsındır. Bir zorluğu yoktur. Altınları Filip'e teslim ettim. Bana bundan bahsetmedi Filip. Vakit olmadı Simon. Neyse. Yarın zorlu bir gün olacak. Size afiyet olsun. Bir gün daha büyüdü işte. Babasının menziline varmak için akşama kadar koşturdu durdu ana. Elinden tahta kılıcı hiç düşürmedi. Ertuğrul Bey gibi bir yiğide de böyle bir evlat yakışır elbet. Ben derim ki büyük kilimlerde Selçuklu damgalarını görelim. Belki kenarlara kuş motifiyle hayat ağacı dikleriz. Bu çok güzel olur. Diğer toprak renkli olanlarda da kayının damgalarını görelim. Kurt ağzı, kurt izi gibi çok yakışır. Belki kenarlara da sungurla kartal ekleriz. Boya olarak ne kullanacağız? Cehri meyvelerini kullanalım derim. Sarı ve güneşte kadın tuzlu otu. Yeşilde ise sığır kuyruğu kullanalım derim. Az da olsa obamızda var. Doğru dersinde sığır kuyruğunun hepsi yeşili rengini bozar. Sadece yapraklarını koyarsak daha güzel bir yeşilimiz olur. Eline sağlık Halime Sultan. İş daha başlamadan bittiğini görür gibi oldum sayende. Obaya ilk geldiği günü hatırlarım Halime Hatun'u. Selcan Hatun'la söylediklerine hiç inanmamıştık. Ama o
başımızdan eksik etmesin ana. Ah kızım. Rabbim inşallah sana da soyunu soylayacağım, boyunu boylayacağım. Yiğit birini çıkarır karşına aslan kızım. İnşallah Hayme ana. Hoş geldin oğlum. Hoş gördük ana. Hoş geldin beyim. Hoş gördük hayatım. Müsaadenizle. Sabah gün doğmadan kalkacağız. Yatsam iyi olur. Hayırlı geceler. İşlerinizi hal yoluna koydunuz mu Aslan Hatun? Halime Hatun sağ olsun. İşler başlamadan yolun yarısını aldı bile. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Allah'ım beni bağışla. Neler düşünüyorum ben? Neler geçiyor aklımdan? Gönlümden çıkar al ya Rabbi. Beni dermansız dertle yorma. Seni yağ gibi gergin görürüm Halime Sultan. Bir derdin mi var? Sadece işimi en iyi şekilde yapmak isterim beyim. Çok şükür başka da derdim yoktur. O vakit Aslan Hatun'a her baktığında o güzelim kaşlarının neden çatıldığını görürüm Halime. Bir diyeceğin mi var? De ki bileyim. Beyim gündüzüm. Bir derdim yoktur beyim, ben iyiyim. Hayırlı sabahlar olsun Simon. Sana da Turgut abi. Ben gayratliyim. Benim gözümde her zaman yiğit bir savaşçı olacaksın. Hayırdır? Yolculuk uzun herhalde. Sayılır. Eski bir dostumu görmeye gideceğim.
Dilerseniz ben de size eşlik ederim. Sağ ol. Ben giderim. Dün çok iyi iş çıkarmışsınız. Bugün dinlen. Döndüğümüzde konuşacak çok şeyimiz olacak. Eyvallah. Bamsı. Sakın beni utandırma Allah'ın ayısı. Sakın utandırma beni. Bunu da alın. Müsaaden varsa yola çıkacağım beyim. Ticaretin iyi geçmiştir inşallah Hasan. Çok şükür. Hem kazandık hem kazandırdık ahaliye. Eyvallah. Dilediğin vakit babama gelebilirsin. Bizi almana gerek yoktur. Eyvallah beyim. Eyvallah. Selametle. Eyvallah. Baba, annemlerle ben de pazara gideyim. Çok mu istersin? Evet. İyi o vakit. Anan sana emanettir. Babacı hatuna gel bakalım bir sarıl. Yolunuz açık olsun. Sağ olasın beyim. Kızım. Allah'a emanet. Sağ olasın. Haydi bakalım. Tamam mıdır altınlar? Çok iyi ödüller. Siz odada bekleyin. Eyvallah. O iki kadını canlı istiyorum. Başlarına bir iş gelirse bedelini hepiniz ödetirim. Hadi yerlerinize. Neler öğrendin Numru? Ağlayan kayanın her yanı orman beyim. Bu kayayı Rumlar kutsal bellemişler. Mübarek günlerinde burayı ziyarete giderlermiş. Peki neden orası? Diğer günler tekinsiz diye kimse oraya gitmezmiş beyim. Gizlice buluşmak için iyi bir yerdir. Şimdi yola çıkarsak etrafı kuşatabiliriz beyim. Hayır Dündar. O vakit tuzağa düşebiliriz. Aklından ne geçer beyim? Eğer nasıl çıkacağını bilmiyorsan o deliğe girmeyeceksin Dündar. Ağlayan kayaya onlar da tedbirsiz gitmeyeceklerdir. Ne de olsa Konya'dan gelecek olan casusu dört gözle bekledikleri belli. Beyim, biz oraya nasıl varacağız? Kimsenin tahmin etmediği bir yoldan gideceğiz Bamsı. Bu deliği kullanacağız.
Biz akrebin yuvasına bu dere yoluyla gideceğimiz gibi eğer başımız sıkışırsa bu dere vasıtasıyla kaçacağız. Şimdi beni iyi dinleyin. Size söyleyeceklerimi Doğan'a bir bir anlatasınız. Bu dereyi kullanacağız. Dereden gelirken Alplerin bazıları ormanın içine sızacak. Mutlaka onların adamlarından burada bekleyenler olacaktır. Onun avratları nerededir? Yoldalar. Birazdan gelirler. Sen ne düşünürsün beyim? Toktamış Bey olmayaydı. Bunların hiçbir tanesi olmayacaktı. O uğursuz ihtiyar babama laf taşıyarak her şeyi mahvetti. Önce Aliyar, ardından Ertuğrul, nihayetinde de Simon'un 200'lü. Hepsi belasını bulacaktır beyim. Sen yeter ki dik durasın. Dişimizle, tırnağımızla kurduğumuz bu kilimhaneye kimsenin avrına adım atamayacak. Gayrı ortaklık başlamadan bitti. Hatunlar, erler. Burada duralım, biraz soluklanalım. Sağ olasın. Gel bakalım. Gel bakalım. Otur bakalım. Eyvallah Nurcuğum. Sağ olasın. Yol insanı yorar. Lakin yolun sonunda insanı bekleyen sıcak bir yuva varsa yolculuk unutulur. Al bakalım. Çok talihlisin Halime Hatun. Çok şükür öyleyim. Lakin hiçbir şey kolay değildir Aslan Hatun. Biz bu yuvayı kurmak için çok bedel ödedik. Sen niye şimdiye dek bir yuva kurmadın? Dün akşam da konuştuk. Dilersen kayobasından biriyle nikah yapmana vesile olur. Anam vefat ettikten sonra abilerimi ve babamı hiç bırakmadım. Onlara hizmetini gördüm. Biriyle nikah yapacak olsam bile babamın obanın dışından başka birine razı geleceğini hiç sanmam. Anladım. Haydi hatunlar, toparlanın, yola koyulalım gayrı.
şunları. Gündüz. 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 Aslanım. Gelen vardır. Gelen de kimler? Tüccar Hasan. Beyim, limaneye gelen kadınlara eşkıyalar saldırdı. Görür görmez haber vermek için atımı buraya sürdüm. Günkut, hemen obaya git. Ahvali bildir. Yardım yollasınlar. Emrin ol beyim. Baksana, siz yapacağınızı biliyorsunuz. Eyvallah beyim, eyvallah. Ya, eyvallah. Ya. Ne istersin Dündar? Daha kaç defa obaya dönmeyeceğimi diyeceğim size. Anlatmışlardı inanmaz. Lakin doğruymuş. Babamızın yiğit hali Turgut, obasına ve beyine ihanet etmiş ha? Burada da bir ihanet varsa ne yapam ben değilim Dündar. Sana yazıklar olsun Turgut Alp. Sana yazıklar olsun.
gördüğüm için çok mutluyum. Tüm diyarların sınırları değişecek. Artık hazırız. Eğer bana istediğimi verirsen, bu işten sen de kazançlı çıkarsın. Ben de. Bizden ne yapmamızı istersiniz?